صبت علي مصائب لو أنها صبت على الأيام صرن لياليا. Afot bala ziín tuáñra bordac gorí aró aiccó, tokolif ókkol bordac gorí aiccó, híin eén eén tokolif de, eén eén mosibot de añárar fore, eén eén mosibot ól añárar fore guzori giyói de, ziín de asé Allaró foór ola dinor fore foittó, din uddá bordac gorí nofarí rait ói zaitó. Héen héen mosaib ókkol bordac gorí aró aiccó de manúic ókkol. Bala mosibot ín kiyólla aiyé de? Bala mosibot táite ai doroja baráiballa aiyé. Nobi ólor mosibot, nobi ólor fore afot bala aiccé de ín doroja baráiballa. Bondare mosaib ummá félai bondar fore dhoilla bodhoilla bala ókkol diyaró Allah subhanahu taala bondar gunáre maf gorí de féla. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما يصيب المسلم من نصب ولا وصب ولا هم ولا حزن ولا أذى ولا غم حتى الشوكة يشاكها إلا كفر الله بها خطاياه. صبت علي مصائب لو أنها صبت على الأيام صرن لياليا. Mor dustó ahbab ól, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja ekkán baiththá mouzu, yían óilde bala musibot, afot bala, ziín tuáñra bordac gorí aró aiccó, tokolif ókkol bordac gorí aiccó, híin eén eén tokolif de, eén eén mosibot de añárar fore, eén eén mosibot ól añárar fore guzori giyói de, ziín de asé Allaró foór ola dinor fore foittó, din uddá bordac gorí nofarí rait ói zaitó. Héen héen mosaib ókkol bordac gorí aró aiccó de manúic ókkol. Onoráre hotá hoibálla samor. Bala musibot ín kiyólla aiyé de? Bala musibot táite ai doroja baráiballa aiyé. Nobi ólor musibot, nobi ólor fore afot bala aiccé de ín doroja baráiballa. Auliyaye keram ól, sulahaye keram ólor fore afot bala aiyé, ín tobka baráiballa, doroja baráiballa. Aam manúic ólor fore afot bala aiyé, musibot aiyé, ó hín de asé becbák gunár zoriya. Allah subhanahu wa taala formar, "وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم." Tuáñrar fore ze afot bala musibot ól ai foóñse gái, ín tuáñrar átthengor bodamali ólor zoriya, guná ólor zoriya ai foóñse gái. Saiyó, hámaka bonda guná goijjé, e gunár zoriya musibot aiccé, héen no, yián asól ummá tokdir loiyó taalluk asé. Hozorot Adom alaihissalatu wassalamore jonnotot di gundum háiye, jonnotottú niyalai diyé. Yián honó tokdir loi honó taalluk nái de yián no. Adom alaihissalamore banaibár age dóri aró faisala asé Allah subhanahu wa taala. Adome gundum háibo, jonnotottú niyalibó. Hé mutabek Adom alaihissalatu wassalame golti gorí, háta gorí, gundum háiye jonnotottú niyalí. Toi yíayo bonda ólor fore afot bala musibot aiccé, ziínor zoriya dorbodor ówa foijjé. Yiáno Allar faisala accíl de, faisala mutabek ói giyói de. Añárar fore ze mosaib ól, bala ól, afot ól, duniyala fúinle zir hoóñri dóra foré de endilla mosaib ól aiccé, ze musibotor zoriya gór giyói, duar giyói, dec giyói, ar dhákottú añárálla faida yokké de asé. Faida óilde endilla afot bala musibot, mosaib ólor zoriya bondare mosaib ummá félai bondar fore dhoilla bodhoilla bala ókkol diyaró Allah subhanahu taala bondar gunáre maf gorí de féla. Bondar hotá ólore maf gorí de féla. Janabe Rosule Karim sallallahu alaihi wasallame formaiyé, Honó musolmanor uore musibot foóñiccé, takalif foóñiccé, perecani foóñiccé, hattá ke ebbe cóñço musibot, cóñço tokolif ekká bonda uggwar gammá keñça goillé, ze keñçar zoriya bondattú tura hoctó óiye, híinor zoriya Allah subhanahu wa taalaye كفر الله بها خطاياه. Inor zoriya bondar hóta ólore maf gorí de félaibo. Hóta hoóde cóñço guna ókkol, hótiya ókkolore maf gorí de félaibo. Ín mithai de félaibo. Zodi bondaye zodi aró ude ín tokolifor zoriya maf gorí de félaiye de, bonda zodi e mosaye bola ókkol deki, e tokolif ókkol foonor zoriya Allar dorbarot mazé touba gorédde óile, "Ó Allah, ín añárar gunar zoriya óiye de, añárar masum ól duk fadde, añárar maa boinain ókkol duk fadde, ín añárar gunar zoriya tui maf gorí de," en hoilé touba gorédde dekíle bondaye Allar dorbarot mazé handa randa goijjé de óile kobira guná de maf gorí de féla. Mor báiyain ól, tóile hé, e maf gorát, Allaye sógira yó maf gorí de félaiye, kobira yó maf gorí de félaiye. E thaimor mazé, hé thaimot zodi aró abbar dubara guná goríbar age mori zargói de óile manúic íba jonnoti noó né? Duniyar tura mura tokolif faiyé, mogor akérator tokolifottú Allah íbare basaiyé noó né? Etebare faida yó. Bout manúic ól guná goijjé, mogor ere cóhid ói giyé goi. Hoté gañçe, dhoilla bodhoilla hádesar zoriya mori giyé goi, manúic ínore Allah taala cáhadotor doroja no der né? Allah subhanahu wa taala more onorare beggúnore mumor zomanat Allah naraz ó de endilla, Allar azab gozob nazil ó de endilla guná ólottú basi táibolla beggúnore Allah toufik nosib gorouk.